lasknud piimvalged juuksedki valla. Neid on nüüd nii vaga, nii süütu ja hää, nii puhas kui allika vesi. Veel puhtam kui jõe vool silla all, kus piiga end mõnuga pesi. Kuu, vanapois, piilunud pilvede alt ja imetlen tüdruku pärga. Ta lahtisi juukseid, ta põski, ta suud, ta pronks pruun. Ei jõua veel piigake väljagi veest, kui vallandub marune müha. Ilm pimeneb, välgud on vehklemas, tuul tugevneb, tugevneb üha. Ja äkki ta jalad on lahti ju maast, kui kiiguks ta kallimas üles. Ja tundes, et jõud kaob ta liikmetest, ta kõrgusse lendamas üles.